Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong, aijja RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi, aijja 30 tarík, 12 mac 2024. Aijja Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingga koumor uore íngila Mundu, Busidong, íngila becá becí Mog ókkole gór ókkol zalai di félaidde, ar íngila gór gór góli dhoóñr dhoóñr hátiyar mariyóre Ruáinggare mari félaidde, inor babote ar íngila kissú, ar íngila Mog ókkolor yó gar uore íngila dhoóñr dhoóñr hátiyar foronor zoriya íngila Mog ókkole yó íngila gór sári diyóre oinno mikká córi zargói de inor babote, ar íngila ARSA dormiyanor modé, Mog bagi dormiyanor modé larái goré de inor babote hoiyúm, ar íngila Bangladecór babote yó kissú íngila hotá hoiyúm, ar íngila ziín niki Bormar Naypyidaw modé íngila NUG ar PDF e ar íngila Naypyidaw modé hámla goijjé de, ar íngila military attack lagaibálla buli military general Lamta zibá asé, ibá loiyóre íngila, ibáre yó íngila guli maijjé de kintu gat no foré de, iínor babote hoiyúm, ar íngila ar Malaysia Prime Minister torfóttu ar íngila Thailand or Prime Minister dormiyanor modé, Bangladecór Prime Minister dormiyanor modé, tará tará Ruáinggar Arkanor bútore larái solé de inor mocuwara goijjé de inor update kissú hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkole Arkanor bútore Ruáinggare gór ókkol zalai di féler, ar íngila manúic ókkol mari féler, ar íngila gór gór góliyóre becá becí hámla goré de yíanolla buliyóre Ruáingga farattún dec sári zaga foré de yíanolla buli Ruáinggar zaga somboti ókkol hári loi félaidde, ar yíanolla buliyóre farattú kissú maincé RRI TV News or modé ferecani zahér goijjé. Ar íngila Mundu, ar íngila ziín niki becá becí kissú fara ókkolor modé, ar íngila Cueza hoó de ar Gozzondiya, ar íngila Nolboinna, ar íngila kissú farar modé, ar yar baade Hóñr Dhil hoó de, Hóñr Dhilor modé kissú manúic asé, ar yíanor modé Hóñr Dhilottu kissú Rofik bafor nam, íbar bafor nam óiye, Rofikor bafor nam óiye de Abdur Rahman, itará ekká family accíl, family r modé tinnúa morotfua accíl, tinnúa íngila góror bútore bát háito boiccé de thaimor modé Mog bagi 20 zonor uore foijjonto góliyóre becá becí taráre mairdór goijjé. Ar íngila mairdór goríyóre íngttu dui zon loi giyé goi. Ar ítara loi zaiyóre aijja hoçé loi giyé goi, hoçé no loi za, iínor babote tará íngila tuwa, family ttu tuwarar, ítarar honó hóbor nái de yíanolla buliyóre farattún íngila kissú tará family ttu añárar hañsé RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Becá becí Mog bagi ókkole becá becí Ruáingga koumor uore hámla goré de yíanolla buli, ar Ruáingga ókkol zaibálla honó rasta nái de yíanolla buli fura ICJ foijjonto UN Security Council or modé ar íngila Ruáinggar hók bisar loi de de, iínot zoldittú zoldi íngila hók bisar gorí dibálla, ar íngila Mog bagire furafuri dóriyóre sáza dibálla buliyóre fura koume yían ICJ r dua Human Rights Council or modé aros goijjé de yían hóbor mutalek zana giyé. Aró íngila kissú Mog ókkol íngila fara sári zaga foré de, ar íngila ziyán niki Lerikó de Tarikór modé íngila kissú Mog fara asé de eçé, Mog farar modé dhoóñr hátiyar maijjé de eçé bútore íngila 20 zonor uore foijjonto Mog mora giyé de yíanolla buli Mog ókkol íngila añára Mog bagi no sai, ar íngila Mog bagi ze zulum gorér, ar Ruáinggare yó gorér, añárar uore yó gorér de yíanolla buli añára Arkanor bútore Mog bagire support no gorí buli hoiyóre íngila Mogor midiyar modé uggwá dhoóñr Mogor midiyattú hóbor mutalek leké de íntun ítarar update mutabek zana giyé. Aró íngila Mog bagi Arkanor bútore elóm age zibá Bormar hókumot accíl, age zibá báca Burmese language zibá accíl, ibáre Mog bagiye íngila change gorí féladde yíano farattú kissú student ókkole, fonná foráiya ókkole duniyar koumor hañsé request goijjé. Ar íngila zodi elóm íba zodi báca íba zodi bodolodde óile Arkanor bútore kissú fonná foráiya ókkolottún fonná íba cíkite becá becí muckil óibo de yíanolla buliyóre kissú youth báiyainde añárar hañsé report goijjé. Aró íngila Moge ziín niki kitab ókkol bair goijjé, aró íngila tarár torfóttu Mog ókkole kitab hodún bair gorí dedde, tará Mog katól óibo ceref fonná gín íngila duniyare develop goijjé de yíanolla. Ar kissú fonná ínor modé agor honó fonná íba nái. Ar yá notun ziín niki Mog bagi uiththé, Mog bagi ínor ziín niki fuain ókkol asé, ar íngila Mog zetará asé, itarálla bóliyoré kitab bair goijjé bóli hoiyóre Mog bagi Tueme Naingor torfóttun íngilla debela goijjé dé eçé. Ar éngila becá bicí ferecani óiye. Ar fara bútore fonná foriya no táibo de tollai Mok ókkole becá bicí kúci zahir goijjé. Ar éngila Musolmanor uore becá bicí hámla gorédde yíanollá kissú manúic becá bicí ferecani óiye. Ar éngila becá bicí ARSA dormiyanor modé duwa Mondoya saide ziín néki kissú dhálar modé, ar éngila Zamuinar éçe, ar éngila Nácabur hoóde yíanot, ar Cúdaddiya, ar kissú éngila ziín néki hodún dhála asé, dhálar modé, éngila aziya raitor 4ta badi lóti murá bútore Mok bagi ókkole ARSA asé buli hoiyóre taráre gíijje. Gíri baade sairó dhákottú Mok bagi ókkol gíijje dé éçe bútore. Éngila mazé ARSA dormiyanor modé tará mazé fori giyói de yíanollá bóliyoré becá bicí tará 25 zon uggúa dhái asé de íbar modé. Ar éngila Mok bagi ókkolóre itará sairó dhákottú gíri maijjé de yíanollá bóliyoré ARSAr bútottún ARSA ye éngila fáyar gorá, fáyar goijjé dé éçe bútore. Éngila tará Mok bagittú aró sokto larái goijjé dé éçe bútore. Éngila becá bicí ARSA báiyain zita asé de yíano uggúa báiye añára hañsé riport goijjé. Ar éngila becá bicí hámla goijjé dé éçe. Éngila Mok bagi, éngila 50 zonor uore foijjonto mora giyé. Ar éngila 20 zon foijjonto átiyar eriyóre murár dhála íbattún, éngila murá ítara eri diyóre giyé dé íntun, éngila ARSA zitté buli hoiyóre, ARSAr bútottun uggúa báiye añárálloi hotábattára hoóde sin foriso uggúa báiye añárár hañsé RRI TV niusor modé éngila Ruáingga koumoré duar arz goijjé dé yíanollá bóliyoré becá bicí añárár torfóttu ARSA báiyaindólla dua cúkuriya goijjí buli hoiyóre kissú báiyaindé añáráre kúci zahir goijjé. Aró éngila taráre éngila zedún sairó dhákottú gíijje, sairó dhákottú 50 zon uore hoijjé, taráre loitto nóde dé yíanor dua, tarár bútottún, óte añára taráre loitto uddá nódi, añáráttu Allar modot asé buli hoiyóre, ARSA báiyaindór torfóttun hoódde yían dahá zar. Becá bicí éngila ehón Arkanor bútore Búsidong ziyán néki Dábburi Cong zaite ziyán néki Leruwari asé Zobbafara, yíanor modé olfo kissú manúic asé, yíanor modé aijja Mok bagiye ekkán bol kéla fil asé dé yíanor modé, éngila becá bicí miting goijjé dé hongila buli hoilé, tuáñra zasé éngila ARSA loiyóre taalukot goré dé éngila manúic ín añára farattú sáf gorí dóri félaiyum. Ar zodi dóri nofar dé ói gilé, éngila añára muúmikká zodi hóbor faiyí dé ói tákile, tuáñrár uore sokto larái solibó, tuáñráre sokto mara zaibó buli hoiyóre Mok bagir torfóttun zuab diyé. Aró ítarar torfóttun hoódde, añára ARSA hoóde ibáre añára sugé nodekí, ar añára taráre nodekí, tarár lootó nofai. Añárár bútore honó enzam nái, tuáñrálla añárálloi gom tákibálla bóliyoré, tuáñráttun añáráre becá bicí héfazot gorá foribó buli hoiyóre, kissú farattú kissú maincé Mok bagiré zuab dedde yíano dahá zar. Aró éngila Búsidong, ziyán néki Rohingya dong asé, Rohingya dong ziyán asé yíanor modé tin femili foijjonto éngila tarár éçe bum foriyóre, ar éngila duwá gura fua mori giyói, ar éngila aró uggúa beçi, 35 bosór óiye dé éngila uggúa beçi, hámilola maiyafua, becá bicí bum foriyóre mori giyé dé yíano Arkanor bútottu kissú maincé ferecani zahir goijjé. Ar yíar babute Bangladecór zibá toitta hókumot boinné, ibár torfóttun éngila becá bicí Ruáinggare ettefak ódde ettehad milai dibálla bóliyoré, ar éngila Bangladecór hókumotor torfóttun rifúzir modé ziín néki mazí, héd mazí asé, taráre éngila miting gorí gorí, éngila aijja hóboror modé, ar éngila APBn fulic ziín asé, itará éngila bolloke mazír uddá héd mazíre mitingor modé tuáñra ettefak loiyoré, tuáñra ettefak beggún guruf kemor bútore hórkot nogoríyoré, Arkanor bútore beggún ettefak óiyoré, zibá ARSA Salvation Ataullah asé, ibá loi miliyóre, tuáñra ziín néki tuáñrar ducmon ókkol asé, iín loiyóre tuáñra mukabela goittó zoóna, añárar torfóttu tuáñráre eddúr ezazot diya asé, tuáñra zodi zaibolla soódde ói dekíle, tuáñráttu zodi modot lagedde ói tákileyó, añárar torfóttun becá bicí tuáñráre modot goríyum buli hoiyóre, éngila wada nama ekkán CIC re éngila information dedde, éngila hókumotor torfóttun, yían uggúa Bangladecór midiyar báiyottún añárar hañsé riport diyé dé yíano hóbor mutalek zana giyé. Becá bicí kúci lage. Ar éngila kemor bútore kessú osinno sóntaracór manúic ókkole, sóntarac ókkole kemor bútore ziín niki mastor yut ókkol asé, itarár uore guñça guñça enzam ókkol di di, íngilla moloi mastor tará bañl bígini, íngilla tará ze tará sóntarac gorér, uggúa elómdar nái de yíanolla bóliyoré, tará beelómi ói baade, tará íngilla mastor de moloi amam fúrai féledde yíanolla bóli, kemor bútottún kessú murubbi dhaidhór ókkole sinta fikír goré de yíanor modé hafdhé mutafek kessú maincé ferecani RRI TV niusor mote zahér goijjé. Becá bicí hókumotoré, añárar torfóttun Bangladecór govarmentoré becá bicí cúkuriya de yíanolla bóliyoré, Bangladecór torfóttun aró íngilla ziyán Théngháli, kemp 14, kemp 15, kemp 26ottún, ar íngilla kemp 22or, kemp 18ottún, kemp 12ottún, íngilla 220 zon maiyafuain Arkanor bútore góliyoré, zuddó goríbolla bóliyoré, 220 zon foijjonto Bangladecór hókumotor hañsé íngilla zaibolla nam diyé de, ar íngilla kemor bútottu duwá maiyafuaye añárar hañsé hóbor zanaiyé. Aró íngilla tarár zasé Bangladecór fúañti, Bangladecór hókumot loré íngilla dorhás goijjé de honnán, añára morotfuain nozadde yíanolla bóli kemor bútottún añára beçiyain di, íngilla añára zuddó goríyoré añára decór modé añára zaiyóre foran diyum de, añára toóu eçé Bangladecór zomin kemor bútore añára foran nodiyum bóli hoiyóre, kemottu maiyafuain ziín zaibolla toiyar óiye, itará íngilla Bangladecór uggúa sórhari midiyaré, Maát Alom zibá hoór, Maát Alom hoóde íba uggúa dhoóñr midiya, ibár torfóttun íbaré íngilla zuab diyé de duwá tinnúa beçiye, íntun fúañti añárar maincóre riport diyé de íngilla hóbor mutalek zana giyé. Becá bicí cúkuriya, Bangladecór íngilla zibá niki BGBr dhaiktor asé, ibá aijja Cáfor dhiyar modé íngilla sófor goijjé de éçe, kessú íngilla Mog bagi ókkole malfottor fathát de yíanolla bóli, fargaráito nodibólla bóliyoré, íngilla uggúa mocara goijjé de éçe, zodi fargarát dói tákile, íngilla Mog bagiré sokto íngilla zingilla ekcon luwa foré íngilla loi zaibou bóli hoiyóre, BGBr Prime Minister zibá hotá hoibár ezazot asé ibáre, ibáye íngilla zuab diyé de yíantu apdhet mutafek faa giyé. Aró íngilla Thailandor Prime Minister loi, Bangladecór Prime Minister loi, ar íngilla zibá Malaysiar Prime Minister asé, itarár dormiyanor modé zoldittú zoldi íngilla Ruáingar mosálaré íngilla bisar hók loiyóre, nizor rait loi, nizor íngilla Arkanor bútore Ruáingaye saá de zinísgán loiyóre, Arkanor bútore larái solodde ibáre zoldittú zoldi íngilla ICC torfóttu duwá, íngilla UN Security Councilottún becá bicí íngilla e ham inor modé diyan don saá, becá bicí yiánoré diyan nododde ói tákile Ruáinga koumor Arkan ári zaibou de yíanolla bóliyoré, furafuri yián becá bicí muckil asé bóli hoiyóre, íngilla kessú íngilla tarár dormiyanor modé miting goijjé de éçe bútore, íngilla wadanama óiye de yíantun apdhet mutafek zana giyé. Aró becá bicí Malaysiar Prime Minister muúmikká ICC zimma adai goríbou de éçe, foóila cúrur modé Ruáingar bisaroré faibolla bóliyoré, Ruáingar hókolla bóliyoré, Ruáingar bisar faibolla bóli Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre zoldittú zoldi sáñza di zaibolla bóliyoré, muúmikká íbar torfóttun furafuri toiyari loibou de, yiáno íbar torfóttun dhíbala goijjé de, éçe bútore zana giyé. Ar íngilla Thailandor Prime Minister ó íngilla Ruáinga bútore, Ruáinga repatriation ó foijjonto Thailandor hókumotor torfóttun furafuri íngilla 20 miliyon foijjonto íngilla modot goríbar asé bóli hoiyóre, íbar torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla Arkanor bútore Naypyitaw modé NUG de PDF loi miliyóre, zibá niki Min Aung Hlaing lamta zibá asé, ibáre íngilla ziín niki NUG de PDF asé, itarár torfóttun hámla goríbolla bóliyoré, becá bicí íngilla kucíc goijjé de éçe, zibá guli maijjé íbar gaat noforé de yíanolla, itará becá bicí hámla gorónor zoriya becá bicí ferecani zahér goijjé. Ar íngilla íbar torfóttun furafun tarár torfóttun íbaré aró ekcon loibolla bóliyoré, tarár dormiyanor modé becá bicí kucíc gorát asé bóli hoiyóre hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla tarár dormiyanor modé becá bicí íngilla hórkot goríbolla saádde ói tákile, furafuri añára zeddúr gorá foré eddúr ekcon loiyum bóli hoiyóre íbar torfóttu zuab diyé de íngilla dahá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Céar goríba beggúne.